Sika tiragsak ko. Tinapalabas, nagpasngay ni Jinky ket babae ti impasngay na. Si marungkarmat ni Oliver ket dinakamat manen ni Jinky ti panagkalaysada. Ngem inulit ti baro adina ay ayaten daytoy. Gapuy ti dayta. Nadakamat ni Jinky ang nakita na ni Elisa ket masikog. Ken sweetheart ti awag na ken ni Richard agayim na. Mapagsisilpo ni Oliver ti amin, iso adagdago sa rimuar iti ospital, ket napan iti restaurant ni Richard. Nagsarita dagiti dua, ket nakunan ni Richard anasaysayat langen alipaten na ni Elisa. Gaputa adda ni Jinky iti biyag na. Sinarungkaran met ni Don Romeo ni Mrs. Santos. Ket dita, nadakamat iti saritaan da ni Elisa. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo, Anatol 1. Sika, tiragsak ko. O anya, panawan kayo pa'y dito'y, tainak mangipan iti kanin ni Eliza. O sige amiga, ngam agsubli ka matlaang ha? Wen, amiga. Sige, Romeo, umalati wakbiit, di tabalay ko. Julie, sino ni Elisa adakdakamaten na? Apo na kadi? Saan? Tay border na. Naganak ngamin ni Elisa, kat da kami adwa ti tumultulong kenkwana. Elisa? Wen, Romeo. Ayan ti asawa ni Elisa. Taapay ada kayo ti tumultulong kenkwana. Ay, awan, Romeo. Awan asawa na? Baknang ti pamilya tinobyo na. Isu nga inadaywan na payla ang tinobyo na, takayat nakanupay aragpatan ti ambisyon na itibiyag. Ngam ti madi, nagsikog. Aniya? Ngam bilibak ka ni Eliza, kaputan na pigsa ti pakinakam na. Pulos adi na imbaga iti nobyo na amasikog, nga agingga ita ang nagpasngay. Naimbaglangan ta ijay restaurant ni Richard ti nagtrabahuan na. Iso ada ita, nagamamuda ka ni Richard. Nalaing nga agluto, ken nagagat. Julie, mabalin ka di makita ni Elisa? Ha? Awan mat siguro ti dakas na, nuyam amuyo kanyak. Ha? Sige, Romeo. Mapantay tamot laang ijayan na. Umay ka, Elisa. Ada sa nga ili tayo. Gayam ni amiga Julie. Kababain mo't aditay sa nga ilian. Sige, madam. Siya kunti mangubba ka ni baby. Oops. Ay na. Dayti nga ubing. Taday talamat maturog ti kukwaan na. Ngala, intan ijay salas, Eliza. Wen, madam. Aday tadan, Romeo. Rumwardan iti silid ni Elisa. Ni Elisa ngagpaiso. Romeo, iso ni Eliza. Senyor? Elisa? Sika ka di ngagpaiso? Senyor? Wen? Siyak? Agam-am mo kayo? Wen, Madam Julie. Agam-am mo kami ka ni Senyor Romeo. Naganak ka? Nukasta, ni Oliver ti ama ti anak mo, Elisa? Kayat mo asawon, Romeo? Da kayo tinagbalin nga amo idi ni Eliza. Kat ti anak mo tinagbalin, ang nobyo na. Kasta ngagpaiso, Christina. No kasta, iso ti amada ito'y nagpintas, amalada ka. O kita ti apom, Romeo. Nagpintas nga obing. Nana, Christina,
Ubak man ti apok. Adtoy Romeo. Ay na. Nagpintas nga ubing. Kasla anghel ang nakaturog. Angel, tilagan na, Romeo. Elisa? Eliza, apay nga agsangit ka. Saan ani Oliver ti ama dayta anak ko, Senyor? Saan nga iso? Napagsisilpok dagiti istorya ni Julie, Elisa. Iso nga ilibak mo man ti amin, nga mariknak iti daytoy amaladaga. Nalagaan ti riknak kenkwana. Senyor. Kanawan ti pagdanaga, Melissa, ta saan ka nga isagmak. Daytoy anaamuak kat ilimad ko. Gapo ta maawatan ka. Amok tilikliklikam, no apay apulos adi mo impakaamukin ni Oliver ti ayan mo. Senyor. Maawatan ka, Elisa. Taamok nga agamak ka adumanon daytoy kini Jinky. Ngam di kagdanag. Awan panggap ko amang ibaga kini Jinky. Eliza, di ka unay agsangit. Ang mga numabiglat ka. Elisa, oras siyak. Maluyaan akan ka. Elisa, Senyor. Ni Oliver ti ama ti anak ko. Ngam ilimad yu kumaday takan kuana. Asidagan ti kalaysada ka ni Jinky. Katjak kayat amariribok ti biyag mi iti anak ko. wen, maawatan ka. Di kagdanag, ta ilimad ko daytoy kini Oliver. Ngam amom ka di? Di na kayat nga ikalaysa ni Jinky. Gapu tamang namnama unay nga agsabat pa'y ti dalan yo. Saan ko nakalkali kaguman pa iti panagkita mi ka ni Oliver, Senyor? Natal na ti biyag mi ti anak ko. Iso ano mabalihin? Diyak kumakayat na mariribok. Maawatag. Ikariyo, Senyor. Ilimad yu ka ni Oliver ti amin. Sige. Mangan ka na imbag, Elisa. Naska na napigsa ka. Kat di kagdanag. At daak at tumulong kan ka. Gapo ta apok ti anak mo. Adak mo, ta sinadaan na tumulong. Gapo ta bilang ka nakamang ti pamilyak, Eliza. Uray siyak, Elisa. Kasla anak kamutan. Iso ano anyaman ti kasapulam, wano parikot mo. Pangaasim, tadi ka bumdang nga umasidag kada kami. Agyaman akunay. Naasipay lang ti Diyos kanyak. Itilikudan tinagbiddutak. Gaputaado kayo asidadaan at tumulong kanyak. Ang yaman akunay. Saan da ka abaybayan, Elisa? Katagpapigsa ka. Huston ti panagsangsangit mo. Taamangan no mabignat ka akas itikuna ni Christina. Ala, Eliza, mangan kan. Siyak pa'y laang ti mangubakan ni Angel. Uwan, madam. Romeo, mangan kamatan. Mala, agigitan tayon, amangan. Julie, sakbay ngagpakadaak. At dapat isagot ko kan ka. Ha? At tuyo. Ha? Awatem ko ma, Julie. Sige. Ha? Kwintas manen?
ken aritos. Wen, Julie. Romeo, saanen anasken asagutan nak iti alahas. Kurang pa'y dayta at anda ti panagyaman ko ken ka, Julie. Ket pangasim ko ma, tadi mo ikan iti sabali akay papanan. Ngam nginginaan daytoy nga alahas, Romeo. Wen, ngem saan ko at tagisayangan ti pinanggatan ko iti dayta. Gapo ta sika ti pagpaayan na. Ita, no di mo kayat nga aramaten, makamuka no ilakom, wano isagot mo iti sabali. Ha? Nasaya at ka nga minatao, Julie. Iswadakkel ti yaman ko iti Diyos, gapo ta sika ti impaay na anagbalin nga ina ni Richard. Romeo, Ulitak nga ibaga, Julie. Saan mo ko mangaikan iti sabali akay papanan? Katlaglagi pam, nga amanak ni Richard. Isua pa nagkunak, awan dakes na, nusagutan ka man iti nanghina nga alahas. nukasta, agyamanak, Romeo. Vilma, agpasyudadak inton bigan. Ket da kayon ti makaamo diti restaurant. Sika ti umuna atalkak ditoy. Gapot na obserbarak anapudno ka iti trabaho. Ket sika ti pusgak amang observe kadagiti kakadwam diti restaurant. Kitaam no asino dagiti saan anapud ni iti trabaho da. Ket ipakaamom to kanya. Juan, Ma'am Tess. Inakasarita ni Ma'am Jinky. Ti akin kuko iti dayto a restaurant. Ipakaamok asumaysaya atin dayto restaurant na. Juan, Ma'am. Aramidak ti imbagam nga aramidak, Ma'am. Agyaman na, Vilma. Itay kakadipay dito'y pasdak ko, Oliver Iho. Uwan papa. Awan kayo. Iso nga inuray kayo. Nabayag kakadi ang naguray. Saan mo't unay papa? Nakaumay ka man. Papa, amoyo ka di. Ni Elisa. Agam amu dagayam ka ni Richard akabsat ko. Anya? Nako na ni Jinky nga iso ti asawa ni Elisa. Anya? Apay nga iso pa'y akabsat ko, papa. Iho, kasta talaga ti biyag. Adda dagiti pagteng, adi mo namnamaan na mapasamak. Saan na mabalin, papa? Anya ti kayat mo asawan? Kaya't ko akasarita ni Elisa. Nagkarikan niyak asyak ti inspirasyon na itibiyag. Ket inkarikmat kan kuha ng isulaang tayatak. Ket awanan sa balipay. Iho, nalabit asan na da kayo tinaikari iti tunggal maysa kena Elisa. Nas ka na makasaritak ni Elisa, papa. Ado dagiti banang akayat ko at damagan kan kuha na. Jinky, iha. Ni mamam ka di iti kinasaritam itay iti cellphone mo. Juan, Mama. Anya tinagsaritaan nyo. Tinegosyo ijay Cebu, Mama. Wan ngagpaiso. Asino itan ti mangay aywan iti negosyo iti Cebu, iha. Ngamin adda ka matan dito'y balay. Tikabsat ko, Mama. Wan ngagpaiso, iha. Nasaom day tay di kanyak. At ti mangay aywan iti negosyo kat kapsat mo. Ngamdya kung nagdamag pa'y may papan iti dayta. Gaputa amangan no sabali ti panagawat mo, iha. Kan mabainak ngagdamag, ngamita, damaga ko ni iha. Adda ka di kabsat mo iti ruwal. Awan, Mama. Asino nga ron tinakunam akabsat mo? Dagiti ka kasinsing ko. Iso da Sheila, kan Margie. Sipud elementarya kami. Nagnaaddan iji balay. Kat da mama kan papa titi makder kas dadakal da. Ngamin,
Pimusayin dagiti dadakkel da, gapo iti car accident. Kasta gayam. Kadita, tadaag diti lugaryo. Impaimak ka ni Sheila akasinsin ko ti negosyok. Nalaing day di akasinsin ko. Ngayon bilang kumadta nakapsat. Awan makunak kadakwada akakasinsin ko. Nagtalag ka kadakwad? Kandida mabalin ti agkusit, mama. Wano baybay ang tinegosyo. Gaputa madaksan dala kanya. Kumit kita dalang arudan, iti day di ang negosyo, ita agkusit dapay. Sana mabalin ti kasta. Laksiden lakit di ida dapapakan, mama. Kasta gayam, iha. Wan, mama. Nauyong da mama kan papa. No da kami ti maloko. At ginatang ko aprutas para kan ka, Elisa. Adoy Naggastos ka manan para kanya, Sir Richard. Awanan nyaman na. Kat, kumusta ang tiriknam? Napigsa akon. Kalpasan ti may sa abulan a panaganak ko. Anya ti planom into anayan ti pigsam. Nasaon ni Madam Cristina, nga isulaan ti mangaywan ka ni baby. Kabayatan ti panagtrabaho. Nasayat no kasta. Sabagay, kasta mo tinasaon ni mama. Tulungan na kano ni Tita Cristina ang mangaywan kini baby. Naskan nga agtrabaho Sir Richard. Iti kasta, makabayad ak iti adun nga utang ko kan ka. Sige. Kalpasan ti duapay abulan, mabalin kon ti sumrag, sir. Sige, adakan ka dayta. Basta ka ba alam lakit di? Wen, sir, naan-anay ton ti pigsak, kalpasan ti dua abulan. Nasaya at matainubam ti anak ta, Oliver. Awan dakas na. Gaputa anak ko mat dayto eh. Rumbang laan nga ipariknam kan kwa na ti pamatag mo, Oliver. Amok, Nasaya at tammo. ipay ko ti pagrabungak. Kas amati anak ko. Awan parikot iti dayta. Nasaya at launay, Oliver. May kansita, mapantay di Hardin. Aday di ni Sir Oliver. Kat papayaban na ka. Apay ka na, Odong. Di na imbaga. Basta pinayaban na ka kanyak. Tadan sa ibaga na ka data. Tulungan na ka, Rod. Tamang isagana ta iti pagsasangwan tayo ijay. Sige. Mabitlaang tamang timplak iti Diyos. Ken, mang palamanak iti tinapay. Ala, tulungan kan. Tapno mabiit. Nangisagana kami kanidong ti pagsasangwan tayo diti Hardin, Sir Oliver. Nasayat mo kasta. Sige, sir. Agmerienda tayo. Uwin sita. Sir Oliver, anya ka diti ko na mga ibagam? Talaga ka di mo amo ti pagnanaadan ni Elisa. Sorry, sir. Ngam talaga adi mi ammo. Kinapudno na. Imay ididitoy, sir. Anya? Ngam nabayagan day jay. Imay na kami laki numusta ko ni Dong. Talaga di nakayat nga ibaga kada kamay. No sa di no ti pagnanaadan na, sir. Saan ka no anas kan amaamuan may? Di ko na. Umay na kami tulat ta sa rungkaran. Wen, sir. Kasta ti kunana kada kami. No kasta, talaga di mo amo ti ayan na. Saan, sir? Di mi ammo. Ngam adda dito'y syudad, sir. Saan ang nagawid di probinsyada? Sige. Agyaman ang itiday tanging bagayo. Sir. Di mo tagidakson da ito'y adamagak, Anya dayta? Apay, ituloy mo pa lang ti makirelasyon ka ni Elisa, sir? Idinto ta. Adan anak yaw ka ni Ma'am Jinky? Ay, sir. Sorry iti day ta sa lodsod ko, Ngam, gayam ko ngamin ni Elisa. Kat masiknanak kan kwa na. Amoy matadwa ka ni Dong. Asaan ko ngay ayatin ni Jinky? Di maawatak, sir. Isuasaan nga agpakpakita ni Elisa kan ka. Gapukin ni Miss Jinky.
Ngamin, riribok ni Miss Jinky. Dong, Ngarod apa akanayon ti kayat na dayjay. wen, maawatan kayo. Kat, sir, sorry manan iti dayto nga ibagak Anya nga ta, no saan mon asapulan ni Elisa? Tanalabit, saan nga iso ti kaparagpag mo, sir? Nalabit ani Miss Jinky, tinaituding aparaken ka, sir. Nang runa, taddan anak yaw. Jak may suro ti pusok nga agayat iti sabali. Taging gayta. Ni Elisa may lang tilinaon na. Oh, Oliver. Nakaumay ka man. Adaladamagakan ka. Asawam ka din ni Elisa. Ha? Nasaw ni Jinky kanyak, nga inawagan nakakano iti sweetheart. Kat nakita na amasikog pa yan. No ibagak awen. Anya ti makunam. Awanan ka iti bain, Richard. Apay ana sa umday ta kanyak. Adda ka di madi anaaramid ko kan ka. Among nga ay ayatak ni Elisa. Ang inagaw mo. Kasano nga ibagam nga ay ayatam ni Elisa? Nasa ka din dayta, ididamo ta anagamam mo. Di nakpagsawan iti kasta. Gaputawan ti madi nga inaramid ko kan ka. Urnusan ti biyag mo, Oliver. Awanan ka iti bain, Richard. Saan ka abalsen? Nga uray adda ka dito'y teritoryo, Oliver. Ngam ti makunak. Lipata mo ni Elisa. Gaputa saan nakan nga ay ayatan. Anya? Nalawag mo't nga tanti impagak, Oliver. Lipata mo ni Elisa. Hello, Ma'am Jinky. Kayat ko ngagsarita ta. Sa dino ti pangkita akan ka. Sige, Tess. Umay ka diti balay. Saan ka di ang mabalin iti restaurant laangan? Sa anak ang makarwar. Kapaspas nga'y kulaan. Iso nga umay ka diti balay. Ha? Nagpasngay kan, Ma'am Jinky? Wen? Urayan ka diti balay, Tess. I-text ko kan ka? No anya ti address, kan number to'y balay. Sige, Ma'am Jinky. Bye. No, kasta. Nagpasngayan ni Ma'am Jinky. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy, ti nobela tayo ang napaulwan. Sika, tiragsak ko. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Sika, tiragsak ko. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.